Belai kheno hambai takhuk tei bukhuk songno. Naidi chini evangelist, chini Sodornoni phainai chini Dasokti, borom gwnang chini pastor, Sodornoni SNBA ni. Bini buphuruk jani khokjak chwng saimaya. Election ni ulo de na pore de chwng saimaya, naidi gate rok bo kakjak, yang gurung gurang khe kakjak. Yang miya o sikang rogo gothona kaisa wngkhana khokjagwi manwi, kisa naibari bisingni mari, bisingni, nok bisingni mari rok bo naidi janla janlo kakjak, tei dokalam kakjak, tei oro gas cylinder tonmani, tei gas cylinder bo kwrwi kha, kainwi tongmani kaisa khe bukcha, kaisa khe kupulung, tei kwbangma manwi no kwma kha, sikok rok phaiwi, borok phaiwi naidi urpatak nanglaijak. Bisingni manwi no norokno phurungwi tongo, bisingni mari rokno naidi. Eko naihadi tabuk litra pitra wngjak, joto bebak no khokjak, gas cylinder rok khokjak. Naidi janla rok bo kagwi thangkha, norok kisa tei phunukana naidi, janla tei obostha, dokalam tei obostha wngwi tongkha. O janla bono naidi, boni khe borok khokmani kaisa daputhi naidi, chini darani chini pastor ni Kondasora in charge pastor ni bukhuk tei kisa khwnawano norok joto khwnalaidi takhuk tei bukhuk rok. Dara bomotwi hai nini nok no phaiwi nwng achomsa amotwi khe nugwi tam bomotwi hai ma tongjakha? Asa, belai hambai no sarik jorao chini mothani sikla rokno, uansuk bo maya tirok gana hwnwi tamo khe jora hamya bai gothokna tong gothok kama hwnjak. Tini o phai nuk phaimani ani nok ang je tongmani quarter. Obo dogarok swkagwi sikokrok borok hapkha. Hwnkhe borok doga swkakmani mangpili obo chwng naimanai. Obo borok swkakmani. Hwnkhe borok o hapkha hwnkhe mo bothi kaisa obo khe je khoknairokni. Obo eko borok khoikha. O, amo tei bai khaikha na? Obo khe borok kwlangwi thangkha, pokjagwi thangkha. Obo bai borok haikhe, haikhe uthokha ta. Hwnkhe cylinder thaini tongmani thaisa hwnkhe bukcha, tei kaisa khe kupulung. Abo twlangkha. Hwnkhe pressure cooker, oboni bo borok twlangkha obo. Obo khe twlangjakliya, omoni je a songjaknai twlangkha. Hwnkhe aboni yagulo tei manwi tam tam twlangkha saimaya kho. Tamkhe abo ulo saimanlaiya. Oh, tabuk naitugwi tongo na manwi rokno? Naitugwi tongo, tam tam twlangkha. Gas khe bo jaga tonmani, sir? Gas khe tonmani, oro thaisa omo bukcha, oro tei thaisa tonmani kupulung. Oro songjaknai hwnkhe tabuk o yang shifting khlai tongo. Tini omo gas khe toni maya doga se kwrwi kha hwnkhe manwi kwmai thangkha. Aboni bagwi chini mothani sikla rokno hwnwi Gonda twisa mothani sikla rok belai rok chubai tongo tabuk. Chini takhuk Joseph, takhuk Gosomoni, takhuk Daniel borok tongo. Hwnkhe borok bai khlai tabuk kubuni room o manwi rok sewi tongo. Hambai aswk. Hwnkhe naidi, jotono mangpili nugwi tongkhna tabuk naidi, bwtwi khe obostha wngjak. Khachuksa bobo beton komjak, Gondasora moyalo bo phaimani, Kaitorni kokno pirnani phaimani, phiya amo tei wngnai bo saimaya chwng bo. Tei Kaitor bono je chubanai, bini manwi rok kwma mani haino hai tei waisa suplungnai hwnwi asa khaio. Norok joto bini bagwi suri bai jadi, rang puisa bai chubamaya phano bo, bono surimung bai se norok chubadi hinwi nong thani kabuk jago. Aswkno hambai.